Hwnkhe Bajakjing song norokni baksani comment phaikha. Hwnkhe je Tripura Gramin Bank ni je KYC, mane bobo hai khe form fill up khlainai, a form, aboni bagwi ang tini norokno tini form fill up khe phunuknai, hwnkhe norok o video no puila simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe puila simi phaidi chwng KYC, bobo borokni KYC nang, abo swkang chwng sai manano. Number one, tabuk besirbak KYC nangmani hinkhe o jara bata manwi tongmani. Hinkhe manwi tongnairokni boni tamo wngkha jeta Aadhaar bai rang kaithani, Aadhaar card bai tamo wngkha boni jeta transaction fail wngwi thango. Fail. Hwnkhe aro tamo a jagao account freeze amo hai khe swijak phaio ba inactive amo hai khe phaio. Hwnkhe o je freeze ba inactive amo hai borokni bagwino KYC khaina nango. Hwnkhe tei kaisa number two hwnkhe tamo baksa borokrok mane maintain khaiya, account o rang maintenance khaiya do. Tei kaisa hwnkhe deposit tei cash withdrawal bo khaiya. Hwnkhe amo hai borokrokni khetre hwnkhe tamo wngnai je KYC khaina nangnai. Norok bujikhana number one hwnkhe je jara bata manwi tongnai borokni Aadhaar card bai mang rang tisai tongmani bagwi borok bank o thangwi visit khaiyani bagwi bank rok tamo khairi bongni account no mane lock ba inactive khairio ba freeze khairio. Hwnkhe aboni bagwino hwnkhe tei kaisa hwnkhe maintenance khaiya account no, deposit bo khaiya tei cash withdraw bo khaiya. Aboni bagwi KYC khaina nango. Ba romdi 1 bosor ba 2 bosor twiwi bo bini account no kunu lenden khlaiya aboni bagwi. Norok sai mankha na, hwnkhe tabuk KYC, KYC form fill up bobo hai khe khaina chwng. Abono twino tini video wngnai KYC form fill up. Hwnkhe phaidi o jaga puila swkang photo, photo tang nono phunuk mane maliya o jaga kaisa photo thepadi, passport size one copy, name swidi, hwnkhe oro just ang nono phunukna bagwi oro ani bumung swi rikha. Eko obo hai khe bumung swinai. Kisa space, kaisa space rwwi o jaga nini je title ni bumung swidi. Nini Debbarma thaka. Hwnkhe oro father's name ba spouse name. Hwnkhe father name swidi. Hwnkhe ang father name o jaga swi rinai. Kaisa space rwwi yango chini title Debbarma swinai. Amo khe paikha hwnkhe oro gender swngo, male khe male, hwnkhe oro single da na married, abo norok swi nadi, date of birth swidi, hwnkhe oro ani 21/7/1995. Hwnkhe oro swngo nationality, please tick mark di hinwi sao, o jaga Indian, boro swi rimano nwng Indian, obo hai khe. O jaga sao resident individual, obono click khaidi, eko resident individual. Hwnkhe PAN card number tongkhe, o PAN card number fill khe ridi. Hwnkhe unique number, Aadhaar, hwnkhe chwng oro chini Aadhaar number swi rinai do. Hwnkhe just ang nono swi phunukliya, security ni bagwi ang abo fill khaikha. Hwnkhe oro proof of identity, nwng tamo rwnai nini proof identity card ni bagwi. Hwnkhe nini identity ni bagwi ta, identity proof ni bagwi oro Aadhaar sano, passport sano, voter ID sano, driving license sano, tei anothers tongkhe anothers swi mano. Hwnkhe o je kaibrwi ni bisingo jeba kaisa Aadhaar card o jotono tongo hai diba, Aadhaar card o click khaikha. Hwnkhe tabuk chini address details. O jaga puila chwng tamo sini chwng village swidi. Village, village chini tamo wngnai ani hwnkhe eko Rotila wngnai. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe kisa space rwwi oro post office swidi. Hwnkhe ani wngnai o jaga Belgachia. swinai. Hinkhe amoni yagulo hwnkhe PS wngnai, PS hwnkhe chini Khowai wngnai. Hinkhe aboni yagulo district wngnai chini, district bo ani Khowai no. Omo hai khe fill ma khainai. Postal code ba pin code hwnkhe ani 799201. City ba Khowai, chini city ba town hwnkha hwnkhe tamo wngnai chini Khowai no wngnai. Amo khe swidi, state hwnkhe chini tamo wngnai Tripura. Country hwnkhe chini tamo wngnai Indian. O jaga Indian ba India. Hwnkhe o jaga contact details, oro mobile number oro click khaiwi mobile number swidi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkha khai, aboni yagulo hwnkhe tamo email ID swidi o jaga. Omo hai khe email ID chwng swi rinai do. Hwnkhe o jaga swngo proof of address, address proof ni bagwi nwng tamo rinai, hajing khe chini identity proof ni bagwi sankha. Eko oro address proof ni bagwi passport, ration card, register, lease, sale agreement, mane jaga prochar phano wngkha, driving license phano wngkha, voter ID card phano wngkha, hwnkhe latest bank statement phano wngkha, hwnkhe oro o kwbangma tongo, electricity bill, gas bill, jeba kaisa nini mane address proof ni bagwi. Hwnkhe ang nono recommend khainai, norokni voter ID card ridi, jara voter ID card tongnai, driving tongnai, driving ridi. Abo kwrwi hinkhe norok ration card o jokhni tongo, hai diba ration card norok ridi. Mane o, mane tamnani wngkha phuru ta, jephuru joma riya diba nwng. Hwnkhe aphuru o form ni logi o nini Aadhaar card o jaga supnai, tei ration card o jaga supnai. Hwnkhe tei permanent address bo same to same o je nwng address swimani a address no o jaga swi ridi. Abo joto paimani yagulo hwnkha khe oro tei sano proof of address provided o jaga tei nabo nangliya. Hwnkhe just o jaga ration card click khe ridi. Hwnkhe o jaga annual income bwswk o jaga aborok to aswk nangya. Hwnkhe aboni yagulo joto paimani yagulo hwnkhe oro occupation tamo khlai rwna khe rimano oro o. Hwnkhe o jaga housewife khe housewife, hwnkhe retired, agriculturist, hwnkhe nwng jodi khisti khlai khe agriculture ridi, housewife hwnkhe housewife bwrwini khetre hwnkhe abo o jaga swi ridi. Hwnkhe if any information tongkhe bo kwrwi, hwnkhe o jaga sao nwng kunu politics bai kwrwngjak da, abo nono swngo, o jaga kwrwngjak khe kwrwngjak, yes khe yes, no khe no rwui paidi. Hwnkhe abo joto paimani yagulo hwnkhe chini tamo khainai kaisa signature ma khainai o jaga. Hwnkhe ang o jagani obo hai khe signature rinai ta obo hai khe. Bujikha? Omo hai khe paibaikha hwnkha khe chwng tamo khainai a document je tongmano o jaga o stapler bai oro Aadhaar, ration card rwinai photo kaisa thepaui chwng bank manager ni chwng joma rwnai ta. Hwnkhe mane khe chwng norok bujikha na. Hwnkhe takhuk khoroksani koimung tei kwbangma amo hai koimung ni bagwi ang tini form fill up khe phunukha. Hwnkhe haino hai norokno camera bwskango hwnkhe gana khe phunugo. Puila swkang bumung swikha, father name swikha, oro gender swngo, gender male, female, nwng bwchwla bwrwi nai swidi, single, married abo swngo, kakaijak kha kakaijakya, date of birth swngo, hwnkhe date of birth swidi, nationality Indian ang swikha, hwnkhe oro PAN card tongkha PAN card ridi, hwnkhe wngya khe ba o jaga Aadhaar card jotoni tongo abo Aadhaar card ridi, hwnkhe identity proof ni bagwi chini o jaga Aadhaar card no chwng oro tick ma ridi, hwnkhe o jaga address, jani jani address swi paidi, hwnkhe o jaga mobile number swikha, hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamo permanent address bo abono bo same swi ridi. Hwnkhe o jaga haino hai swngo nini proof address, address proof ni bagwi ration card o click khaidi. Hwnkhe obo haino o jaga o hwnkha khe nono swngo nini occupation tamo, agriculture khe agriculture, profession khe business khe business, government service chakri khe chakri, abo hai retire khe retire, housewife khe housewife, student khe student. Jara beshirbak video nai tongnai norok takhukrok bukhukrok norok student wngna o jaga student norok click khaidi. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe nwng political kwrwngjak da, kwrwngjak abo click khaidi, aboni yagulo signature rwui nai, paimani yagulo hwnkhe o jaga ration card bai Aadhaar card no thepaui nai bank manager thani o joma rwkha hwnkhe nini KYC complete wngwi thanai. Amo hai kheno KYC. KYC ni form fill up khlaio. Hwnkhe aswkno obo hai khe norok video naitongna muchungwi tongkha hai Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel no subscribe khlai ridi. Hwnkhe tini bagwi aswkno haino haino video malai phinai jotono hambai, bye.